Pa nos, e momento di celebracion aki a trece un oportunidad adicional cu diferente personahe sumamente importante, entre otro embahadora di Reino Hulandes na Merca tabata presente, embahadora di Reino Hulandes na Venezuela y tambe e director general di Koninkrijk Relaties cu a caba di haña e posicion aki tambe tabata di bishita pa celebra hunto cu nos, pero na e mesun momento nos a haña oportunidad pa nos por a intercambia di pensamento. Hunto cu e DG di Koninkrijk Relaties nos a papia ariba e vision cu Aruba tin y mi ta kere cu e presencia di Rey a renforsa e sentimiento aki cu nos ta den Reino pa motibo di un vision cu nos tin cu no solamente ta basa riba e historia cu a trece nos hunto, pero tambe riba un vision di kico nos por hunto. Y na e momentonan aki Aruba ta para na un punto hopi hopi importante caminda cu ta bay tuma decisionnan ariba kico nos ta bay haci cu e area di refineria cu nos por redestine na un desaroyo nobo pa diversifica economia di Aruba. Por a scucha ayera tambe den e presentacion di Rey tambe un pensamento cu ta importante pa Aruba banda di turismo tin un otro desaroyo cu ta yuda carga economia di Aruba y percura tambe pa e bienestar por yega den cada skina di nos pais. Y esey hunto cu Reino Holandes, hunto cu Hulanda sigur nos ta mira oportunidad y awe hunto cu e DG y cu e representacion permanente di vertegenwoordiging tambe na Corsou nos a hiba e discusion aki di con nos por duna un invulling nobo na e relacion di Reino caminda cu nos ta pone accento ariba locual nos ta yama e win-win opportunities nan. Boso sa cu den pasado nos a logra durante e nos gobernacion anterior di trece Teno Aruba, Rietveld Academie nos a trece Aruba, Scheepvaartschool Rotterdam nos a trece Aruba, Port Amsterdam, Philips. Institutonan hopi hopi importante, despues cambio di gobernacion no a continua y nos a perde e institutonan aki, pero e concepto di un Aruba caminda cu bo ta crea un economia basa ariba turismo, pero banda di turismo un economia di conocemento dor di cual hopi di nos studiantenan cu ta termina estudionan den careranan hopi prominente por bin bek Aruba un dia pasobra bo ta ofrece mas tipo y variacion di cuponan di trabou. Esei ta e parti importante tambe den conversacion cu e TK, pa locual ta trata e embahadora di Reino na Merca y esun di Venezuela. Ambos ta hopi interesa den e vision cu Aruba tin ariba e tereno di ta manera un tipo di hub den e region aki, caminda cu por ehempel na Venezuela cu ta trahando ariba e recuperacion di e pais, revitalisacion. Bo por haña cu institutonan cu no ta prepara ainda pa establece nan, nan ta den miras ainda cu e desaroyo ta bay entra einan, pero si kier forma parti di e recuperacion di Venezuela, por establece na Aruba y for di Aruba por cuminsa suministra servicio, conocemento pa asina yega na tin un oportunidad economico cu un hub na Aruba pa medio di un mercado cu Venezuela ta habri na e momento aki pa e necesidadnan grandi cu e pais ta bay tin. Tòg tin basta aña cu hopi tipo di industria, industria bisa di agricultura, industria industria normal di Venezuela aparte di esun di petroleo tambe a conoce añanan di stagnacion y awor tin un oportunidad pa esakinan renoba nan mes, pero logicamente institutonan, consultantsnan, companianan cu por hunga un rol den esey por ta no ta cla ainda pa establece einan, e desaroyo einan ainda ta fragil, pero nan por establece nan mes na Aruba y for di Aruba por acerca e posibilidad ei. Kimen oportunidadnan tin hopi, nos tabata sumamente contento tambe cu embahadora di Reino na Merca por tabata aki pa el a mira tambe e importancia di entre otro por ehempel e pig clearance cu nan a yuda nos hopi pa nos a prolongue y e ta un di e proyectonan grandi cu nos tin canando cu Merca y nos a conversa tambe cu e embahadora ariba e rol cu Aruba ta hungando awo ariba reflexion ariba e tema di common good. Nos tabata tin e profesor di Harvard na Aruba, nos ke continua cu e tipo di reflexionnan grandi aki caminda Aruba toch ta hunga un rol bisa intelectual den analisa desaroyonan geopolitico, desaroyonan di politica, di modelonan economico cu por hunga un rol tambe pa otro paisnan y Aruba ta un bonita lugar pa trece hendenan hunto pa e tipo di reflexionnan aki. E señora. E embahador tabata sumamente entusiasmá ku e inisiativa aki, konsider'é tòg un inisiativa riba nivel intelektual halto, ku un isla chikitu manera Aruba ta tuma e tipo di inisiativa aki. Ta pone nos den un otro standing tambe den mundu ku nos ta pensa, kontemplá riba ishusnan grandi ku ta importante pa mundu.